Intelligent officer fango. Intelligent follow. Wala nang ko intelligent officer fango. Ndela garawta won. Ite police mbesa mbala otole. Nindunda soma nda wura rebe dum. Iko nge hormanta yalla o ko ngadia mo bulaje. Ntenata kairo minna ja wolom. Nkana dun ko min kon. Ko le mundi. Ngam musole je mi alno ko lafta futula. Ye musu bomi. Amuso abe janne de. Jumara wala jang atom timaldi. Tima. Nde tima men lo yamira o timalem jangama. Warama. Ado koto mo mariama. Wala fam yes wala. Ite ka dum wolto. Imota sumuna ko le kata dum buwo kono. Nte dun taw min ben kangol to antibi. Idun dale fay kangol. Kangoto wala. Atam bindi kangol. Sa min bije kay mbelungol batuka mbelungol la ilaha illallah ngadunga futuo ko ko tima me yalon ko woda do ko mariama wala ko do men di bintu wamo wala ko la ko do mo o laftande ibrahima o laftande lale bro ni mbara sini mbara ba abenya mona wedia o laftande lale ira mo sabana nya awale yes o laftande lale ala ni yan ika fonye iko mnyadi ita mun tafi sana mundu ma sai ni nata mundu ma ndeni te bitaya nte jibe ko ndara nada iyo awake ma fere siro jama kema iko juma kema hadibi jama kema nte nata hey wuli bang hey na broda si bang si na broda wuli boy muno bro wuli bang ajibe no bang muno wuli bang na broda lo follow yara nyimba ko e kamandi ngol liñu na broda wuli ibe kero wuli la fa wuli essay ibe kero te nyala la ni mbota mu na broda no mbatu follow ba mero ibe kero te nyala la bang lamuna nyinga te mal libe no lawo fotala ma doro ama wala hey no bro mbatu na ni ngote boy mbatu na ni mbatu rek no bro de kay ka lo dele fe boy ngana poe ite la femme ila femme kela kana kelo kente ka lo dele fe findi namo no kana fa e findi ko kono tante janti ko hani ko ni be ni nyala e boy bari mbatu folo kante na muda Ibrahima abula doro muda yamla ni nyama ma ba mbadu ka tan fatar la ni ko anti bi boy abre de kante na muda ankuru bakar nyama to fele jakko yamla ni aywa yamla na poeta bula yamla ni iba awbula la fayda awan jama iba awbula la fayda jama tinya roke iba awbula la fayda sabari ko Allah iba awbula la fayda ay wali do ba ni dia tande tulo bunja awai la man to Say boy. Jakal Kantara short condom. Kes tahu itu dari Kantara short condom. Bisa sol, kami nak nasi mana? Jakal dah. Nasi nak, sabar. Bari ensa. Sabar. Saya Kana wali ni wai. Sabar. Dia ban la jan. Anda ban. Itu sudah ban. Nanti anda la kodo mai kafe benda ban. Anda kodo mai kafe ban. Wis pun geba la miti ni wanda ni pempole. Ko di lebe te bulo kon. Si. Ah?
ko dile be bulu ba ko dile be bulu min do me bulu Biti boy. ko dile dai la hey Ali ne ba Mai ka diam. yana mota ka faya ko bali fala Ka diam ba. wala kumat Ali sabari. Ibrahima ndola ke ba mo. Ani nyima to tima bolo tima. Aka kana tima futu sila tima. na de nyimanya ke fan Tima bara futu ila mo. la pela ko nyaadi le tima la pela no tele nyaadi be nyimanya le ko mo kelente Kam nyima to sula le. Nyima to sula le. ko to sula le ko mo mi Ko ide. Sabari. la sampa Awende. biate yo ken ina sampa akane fajar nanti ba sono no nye ay ko tunya di ko na inde ko da bunga na pare nde fala Ilo ya. ni da ko manya me Te chiri ngam ko kana mbo ko regle ke fa nyaman. itata min do fe biri ta ka saratantela isaratantela sante fonte silale niano emfa Allah honi mun folo wobe kudula tele kudula emfa naro le nyim pengol men bula nyim baro kono Nabi ko kilim fa ya. Nyima fonni ke. Ya le ba ma na ko do ma. Ni mo fudun de mo ke do wala le fudun de ma fala dak. Ali le moyi. Ke ti ke do da fudu. Ali le me da fudu. Fele ñoo fala ko da ko. dile bete bulo ko dile bete bulo ko Eni ke be fudu le poti lunga be be tinyara. ko dile bete bulo ko Say. Nabi je am ko kele fele. Ñima fonni keldi. Fonni ke ani mol mi ko mi ala ndaka hamula wala wala si ba kuy. Bala ala ya ke amana ka binat. So nu way karfa fendi dara wala jigi fendi dara. Ita mena kele moti inta ka mani ne la sabarin dara. Fonni ke ta moldi. amanya na ka kete Ita sabar Ko ide da bit. tenda bitina say papa an nga ñoo ak ma doron. away de Say ñima ngi nga kele ci. ala nga ñoo la way ba Ni mi la ibra fa ni sama la fla ibra fa. yo ala nga ñoo la way Ñi mbata sula la de ñi tagi ñi ma don de. nso demandi ne ma muna ñing ay menke respect ko lemba Namune. Bita nga kaja. Sabar. ita ko lafta musola lafta musole futula ita tata muso ba maya ita kata kelo ke Ñi ñi daga ala tan folo ya je folo. Ñi ma dal tan folo to ko. Kana yebu wa. ñi ñanta kelo ke Dire nyaade fon ko yon sasara. ñi ñanta kelo ke ya ba Kana fe be ni disla wa. Ñi ñanta kelo ke ya man ken. Ko yon pengulo. yo say Pablo dal batale wulale Le man ken de wa ko yele. mo tan dingo dile la Man ken. Ite wona fudu la mo do ye jan tin so fo yede. Ite ngo ni be man fudu de ada fudu la mo do ye jande. No problem. Alon ko ke okay ni naje ninke okay tarambo fala la dak. sama ko me fudula No problem. Ko da mo awaldi. Kambano nyini yajibi. sama ko ben ninke o jala Kambano nyini yajibi. Kan ya wi ke fam fada fada ni nyaado boy. Babu lu la mo ndani ke boy. konta sila le Ni rek da ngeen sa mo mbiya. Dara fe ngeen daga. Amada. sila la ay fa yeji eto min fonti kan dafa bo le pura le ka ini ke fanya Ni na ke tro. ni ya di fa dal jumat Ni na ke tro. Nyaado boy. Ni be ma la sa ku de ba ni muso. Wanda ni nay tuwo bu nekkono la wala nambu ke liba. Sabar. Yeah, ni ayambe ni kol bela ilo kole atina, you know? Siwa. Ndo ma bari mbanna kuma kilin ko next time nimbe kelo la kakani na ikam Ita mo fala ita mal ko kakani na ikam muda boy. Si ba nga fo ba ndabi la multi wa ngeen muta boy. Ni tay Ibrahima fa nga. Bi say ita kay kanum be ke de mal tu to ta woldo. Bende metani Ibrahima to moy la. Ndara abaya abama son ka explain ya am sa bem fine. So I understand so nara janta funga malan ka bulo dial. Okay. So aben jiwa ka ni suka dadi control boy. Li alon ko boy la live beke boy man fem plan boy. Boy fa ndam e banda. Na jabo fi boy na jibo na call beke boy ni ka. Kadi wado sira boy no from nowhere boy. But ku kilim bi ndan Boy ida funga ko lo kan dindi la. No ina may nanga to na fe. Awa. To na Ibrahima la tan ko. Aw mal la Ibrahima la. Aw mu solti mi ala kam ni billahi nso fo nso sedano. Iko mo janga. Awa Ibrahima uta no wala kodolo mbang kordalam bam moto ka tandala. Wallahi no sedo tida ani mo fala akiyam godon kidin dala awa malla fi Ibrahima ani malla fala akama kam Per Pablo ida kam ndiya mo mbe fote. Lamoy ita kan ndiya mo mbe fonde. Ndala ta awano liyal. Ando awane ya fonye la ko itene na tata jele ndetinya. No ndame tinya. Ya tinya la ndoma njibe ba. Ida dala ba ko fe fata yom famu ngolo. Kitul ka diya mu ye. Ibrahima ka diya. Esa ila mo ndama ka kele ni ka kele le tan sotola. Ndata kele ndaka kele. Boy ila mo yin kam fo yolo mo bule kun kono. Diya.
awa Ni ka diam kakarimma ni be diam. Ba ite fusa sala bi mun ka Kakarimma ni be diam wala please. Isa diam no manke musuti boy. ni man dara kara bon ta fanya ngata ni kara ko boy. Asara boy. awa amanke moti mi an ka jam fala ma di sala musiken do mu ya so musolo Ibrahima kala rafta lan kay awa ngani ken diallo ami ay kam mano min ka isa kabri Ibrahima ko alaftale ita ko awa nin kende yallom andete yallo nen awamun mani furma yallo la moy folo andete yallo awamun la girlfriend ol awamun la sunkudo fete man fanta man wala non bare muna ne ma fa ko ESSA bije muna ne mo fa non mo fa e mo fa non mo fa ko ESSA bije mo fa because ESSA kala ita fa mo snitch ol di boy fucking move ndoma ta ndoke wuli ba ndeta abuga men de wuli eta nde leta jan nimbe fala jam ndani mo ko dum ko wuli eta bang boy billahi dal be mo snitch